baiser d'enfant. Mon cœur d'enfant brûlait. Mes lèvres ingénues baisaient les pleurs des fleurs, le pourpre des cerises. Je livrais mes cheveux flottants et mes mains nues au langoureux baiser des aromas le brise. Je pâlissais des mois pour un rayon de lune, et mes doigts caressaient les blés et les brins d'herbe. J'adorais le soleil, je rêvais à la brune. J'entendais battre un cœur dans le chêne superbe. Comme au cou d'un ami, mes bras ardents et frêles s'enlaçaient, confiants, alentour de son torse. J'écoutais les frissons du feuillage et des ailes, me blottissant, fragile, à l'abri de la force. Oh, mes lèvres d'enfant, candidement éprises, baisant le doux visage odorant de la rose, et la pourpre soyeuse et pure des cerises, et l'âme des forêts en un bel arbre enclose. Ah, n'eussiez-vous jamais connu l'amour qui blesse, les baisers qui font mal, qui brûlent jusqu'à l'âme, prometteurs de bonheur, ne donnant que l'ivresse, corrodant jamais les lèvres de la femme. Espoir d'enfant. Oh, viens, mon bien-aimé, nous marierons nos âmes, priai-je, ouvrant les bras pour enlacer l'ami. Et mon cœur ingénu, d'où s'élançaient des flammes, palpitait d'espérance et tremblait d'infini. J'étais l'enfant poète, ivre d'un rêve étrange. Quand le vent soulevait mes blonds cheveux bouclés, je me sentais frôlé par les ailes d'un ange. Je voyais ses yeux d'or dans les cieux étoilés. L'âme sœur qui invoquait ma prière et mon rêve, toute ma vie en pleurs, je l'attendis en vain. Depuis, dans mes cheveux, quand le vent les soulève, je ne sens plus frémir le mystère divin. Plus d'un m'a dit, je t'aime. Oh, voulons-nous ensemble aller reconquérir le paradis perdu? C'est moi ton âme sœur, viens. Mets ta main qui tremble dans ma main pour trouver le ciel qui nous est dû. Mais ce n'était pas lui. Je restais solitaire, le cœur déchu, les yeux en pleurs, l'âme en exil, n'espérant plus rien du ciel et de la terre. Mais de ce cri d'enfant, pourquoi me souvient-il? Après la mort du rêve et l'amour et ses drames, et mes appels vers Dieu qui n'a pas répondu. Oh, viens, mon bien-aimé, nous marierons nos âmes et nous retrouverons le paradis perdu. Jour de novembre. C'était un jour gris de novembre. T'en souviens-t-il? Dans l'atmosphère de la chambre planait comme un émoi d'avril. Mes cheveux effleuraient ta joue. Tu lisais des vers de Ronsard. Quand vous serez bien vieille, et tel l'enfant qui joue, tu prenais mon cœur, par hasard. J'étais heureuse, je l'avoue. Le désespoir viendrait plus tard. Je vivais, jouissant de l'heure, n'osant presque pas respirer, de peur que mon souffle n'effleure ce bonheur frais et frêle et peu fait pour durer. Ah, ce dimanche de novembre, tout
te levant pour montrer un tableau dans la chambre, tu m'as baisé au cou. Je ne t'ai donné que mon rêve. Je ne t'ai pas donné mon corps. Et je ne sais pourquoi se lève ce souvenir d'entre les morts. Tu ne m'as donné que ton rêve. Nous avons dédaigné la chair. Et je ne sais pourquoi je rêve à ce baiser qui me fut cher. Au nom des souvenirs, donne tes yeux, donne tes mains, donne tes lèvres, au nom cher et sacré du lointain souvenir. Nos lèvres n'auront plus la brûlure des fièvres, plus chastes que des fleurs, nos mains pourront s'unir. Donne tes yeux, donne tes mains, donne ta bouche, au nom cher et sacré du lointain souvenir. Plus maternel enfin, plus tendre et moins farouche. Je ne désire plus qu'aimer, que bénir. Donne tes mains, donne tes yeux, donne ton âme, au nom du rêve et des désirs inapaisés. Et laissons dans l'ultime et douloureuse flamme pleuvoir très doucement nos pleurs et nos baisers. Pharaon entra. Comme les longs accords d'un orgue pathétique, les grands souffles du vent chantaient dans la forêt. Par la fenêtre entrait l'ombre chaude et mystique. Et l'automne odorait, et mon cœur adorait. L'or, svelte et pâle et tel qu'un prince de légende, les mains pleines de fleurs, de grands lys du Japon, blanc et taché de pourpre, en aroma l'offrande. Dans l'ombre de la chambre entra le beau pharaon. Mais je ne sais pas pourquoi tout à coup me rappelle la laine des pins noirs balancés par le vent. Le beau pharaon, pourquoi l'étrange odeur s'y mêle des grands lys du Japon, comme un regret fervent. Feuillage d'automne. Pharaon m'avait promis des feuillages d'automne, pourprés du sang de la forêt. De beaux rameaux du chêne où le vent monotone murmure un doux chant de regret. Le symbole odorant de la mélancolique saison d'amour, quand tout se meurt, quand dans les prés mouillés la dernière colchique déclôt la douleur de son cœur. La saison belle et fière où la forêt sublime se pare encore de flammes et d'or et prépare son âme, héroïne et victime, pour les angoisses de la mort. Voici rougir encore les feuillages d'automne et l'arôme enivrant des mois.
réveille un souvenir dont mon âme s'étonne, car mon amour n'est pas pour toi. Oh Phaon, tu ne fus qu'un rêve, un beau fantôme, dans l'automnal décor des bois. Tu ne m'as pas donné la blessure et le baume, rien qu'avec le son de ta voix. Et je ne sais pourquoi le feuillage écarlate, brûlant, sanglant, ainsi que moi, ce feuillage au fond fait que soudain j'éclate, en sanglots d'automnal et moi. Promenade. Voici la rose auberge où piqueraient les poules. La rose auberge avec son rameau de houblon. Et l'agreste jardin d'où l'on voyait les houles, des forêts ondoyants noirs à l'horizon. Et les tournesols lourds et le tremble le gracile, comme un cœur de poète au feuillage en émoi. Et le vent plus joyeux d'être hors de la ville, et l'air plein de senteur. Et toi, chère âme, oh, toi, chère âme, ne crains pas qu'aujourd'hui je renie le bonheur que versaient tes yeux bleus dans mon cœur, parce que notre amour semblait une folie, et qu'il resta voilé de tremblantes pudeurs. Je rêve encore, chère âme, à ton amour si tendre, au seuil de notre amour qui sera le dernier, et du fond du passé je vois tes bras se tendre, et sourire tes yeux, pleins d'azur printanier. Sur une tombe, sur la tombe où tu dors, au murmure des chênes, j'irai m'agenouiller, des roses dans ma robe. Tu diras, c'est l'enfant dont j'ai brisé les chaînes, c'est l'orgueilleux enfant dont le cœur se dérobe. J'effeuillerai mes fleurs comme une fraîche pluie, elles ruisselleront sur la tombe où tu rêves. Oh, vois, je te pardonne et j'ai l'âme éblouie, du bleu ciel automnal et des suprêmes sèves. Oh, toi vers qui j'irais si tu vivais encore, pour pleurer dans tes bras ma peine inconsolée. Si tu me vois souffrir, vois comme je t'implore, dis-moi des mots d'amour, ô chère âme envolée. Je ne sais vraiment plus, tant se mêlent mes peines, si c'est toi qui m'absous ou moi qui te pardonne. L'amour et la douleur ont mêlé leurs haleines, et mon cœur triste et lourd, comme un doux fruit d'automne. Oh, toi que j'ai maudit pour m'avoir éveillé, l'autre m'a repoussé au seuil froid de ma tombe. Oh, chère, soulève un peu la pierre entrebâillée, pour qu'en tes bras aimants repose ta colombe. Je viens me souvenir de nos heures d'extase, bien qu'elles aient laissé mon âme inassouvie. Je viens bénir tes yeux et tes lèvres, ces vases de lumière et d'espoir où je buvais la vie. Tes lèvres qui mêlaient au baiser la parole, de courage et tes mains de joie et de caresse, ton haleine au parfum de rose. Oh, la mort vole tout ce qui m'a charmé. Oh, tes bras fous d'ivresse, tes bras chers, où sont-ils? L'avare terre grise a repris tout ton corps et rien de toi ne reste. Ta suave haleine dans l'odeur de la brise et le bleu de tes yeux dans le doux bleu céleste.
consolation. Oh, toi qui mis ma main dans la main de cet autre, pour qu'il me donnât le bonheur, pourquoi tes cheveux longs et ton beau front d'apôtre reviennent-ils hanter mon cœur? Je revois le bleu frais de tes joyeux yeux d'ange, et ton sourire lumineux, et ton haleine pure est comme un baume étrange sur la brûlure de mes yeux. Tu parles à mon cœur, tout bas, de ta voix tendre, comme au jour perdu à jamais. Tu dis, oh, vois les bras qui vers toi vont se tendre. Ils t'aiment comme je t'aimais. C'est moi qui l'ai voulu, vois, c'est moi qui le mène vers toi qui pleurais à genoux. Après la mort cruelle et l'espérance vaine, voici l'amour fidèle et doux. Oh, dans le clair azur où j'ai ployé mes ailes, j'ai souffert de te voir souffrir. Si ton cœur va se fondre en extase nouvelle, tu le dois à mon souvenir. Je me suis rappelé les marronniers d'automne, sur le chemin qui mène au bois, donnant leur floraison dont le cœur mûr s'étonne, joyeux pour la seconde fois. Je me suis rappelé ma floraison dernière, et le bonheur de nos aveux, et notre amour vibrant de joie et de lumière, et j'ai béni tes doux yeux bleus. Chère âme, c'est pourquoi mon image te hante, ce bel automne plein d'émoi. Vois, pour ta soif d'amour, le fruit mûr qui te tente. Oh, prends, je l'ai cueilli pour toi. Tes yeux verts. Je vois tes grands yeux verts de turquoise malade. Je vois ta bouche amère et ton sourire triste. Faible ami qui m'aima d'un amour égoïste, alors que j'espérais un amour de balade. Oh, viens-tu de mourir et vois-je ton fantôme? Tes yeux désolés et ta gaieté qui grince. Je n'aimais pas tes yeux, je rêvais du beau prince qui rendrait l'exilé à son lointain royaume. Tes yeux me faisaient peur et pourtant, courageuse, pour consoler tes yeux, je promettais ma vie. Mais mon cœur sanglotait, car j'avais trop d'envie d'être enfin consolée à mon tour et joyeuse. Mais tu martyrisas pour, cruel, en extraire les larmes et le sang coulant de la blessure. Mon cœur doux et clément, comme un fruit qu'on pressure, pour ton lourd désespoir que tu voulais distraire. Oh, le soleil joyeux, les pâleurs d'agonie, et nos palans, hélas, sur le sable et la mousse. Oh, ma soif de baiser, de bonté simple et douce, et mes efforts touchant vers l'ultime harmonie. Et c'est toi qui n'as pas voulu dans ta demeure mon dévouement de femme et mes doux yeux qui cèdent, et je ne sais pourquoi tes grands yeux verts m'obsèdent, car ce n'est plus sur toi, mais sur moi que je pleure. Coquillages. Par les sentiers coquets tout blancs de coquillages, nous irons vers la mer et le public des plages. Moi, je contemplerai les flots neigeux et bleus. Toi, tu regarderas les femmes dans les yeux. Moi, je récolterai le plus beau coquillage qu'a laissé la marée en offrant au rivage.
Toi, tu récolteras de longs regards subtils, et tu dédaigneras mes doux jeux puérils. J'écouterai la mer sanglotante et sauvage, car la mer tout entière est dans le coquillage. Mais toi, si tu m'aimais, tu ne verrais que moi, et tu serais tout pâle et palpitant d'émoi. Et tu prendrais mon cœur, ce frêle coquillage, car l'amour tout entier chante dans mon cœur sauvage. Le passé. Et le passé m'a prise à la gorge et, d'effroi, mon cœur n'a pu crier « Amour, délivre-moi !» Et les soupirs muets montant vers le ciel bleu, et les pleurs dans la nuit sont accueillis par Dieu. Oh, si l'amour est Dieu, n'a-t-il pas entendu le douloureux appel de son enfant perdu? Sauve-moi du passé, Dieu fort, Dieu triomphant. Fais un miracle, amour, car je suis ton enfant.